إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها. Ser frer, nou tou, nou pe viv laktialite internasional ki finn arive dan Tirki e Lasiri e bann pei avwazinant. Nou tou, nou finn pe get bann kiksoz ki nou pa ti pe expect pou arive. Bann tranblemandeter ki finn tous sa pei ki apel Tirki, Lasiri e bann pei akote. Zis enn video, si ou'nn resi gete ki finn arive laba, pa neseser get ankor lezot video. Si enn mizilman, enn krwayan ki ena iman, premie reaksion kan li trouv sa sitiasion la, premie zafer, li bizin fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala pou bann dimoun ki finn mor dan sa tranblemandeter la, finn apel zot shahid, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki ena plizier kategori shahid, e bann ki kiksoz finn kraz lor zot, savedir batiman finn kraz lor zot, konsider kom shahid. Ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte zot kom bann shuhada. Deziem kiksoz, se ki Allah subhanahu wa ta'ala, bann ki finn blese, bann ki finn gagn problem dan sa tranblemandeter la, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot zot lasante. Zot bann fami ki'nn perdi zot, bann fami ki zot, bann ki zot sape zot, me ena zot bann fami ki finn mor, ki finn blese, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot pasians. Bann dimoun, bann lorganizasion, bann pei ki pe ale, pe al tir sa bann la dan zot soufrans, ki Allah subhanahu wa ta'ala fasilit zot, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot kouraz, lasante, lenerzi pou kapav soulaz nou bann frer, nou bann ser ki dan detres dan sa pei la, dan sa bann pei la. Me nou, kom bann mizilman dan Moris, ki nou reaksion apre ki nou finn trouv enn sitiasion koumsa? Apre ki nou pe viv li, nou, koumadir, li pe ariv avek nou, akoz zordi fasilite teknolozi. Premie kiksoz, kan nou trouv enn bann tranblemandeter, se enn parmi bann sign Allah. Parey kouma soley, lalinn, zetwal, lapli, soley, tou bann kreatir, se bann sign Allah subhanahu wa ta'ala. Bann sign pou montre nou ki Allah subhanahu wa ta'ala, li enn sel. Bann sign ki montre nou ki Allah subhanahu wa ta'ala, limem Rabb, kreater de tou sa bann kreatir la. Li enn sign kot la montre nou ki Allah subhanahu wa ta'ala, li tousel ena kapasite, li tousel ki pran kont tou seki ena dan so kreasion. Li enn sign kot la montre nou ki zis Allah tousel ki ena kapasite pou kapav kontrol tou sa bann kreatir ki li finn kre la. Li enn sign osi ki montre nou, kan nou trouv tousala, nou bizin kone ki bizin priye enn sel Kreater, se Allah. Nou bizin rekonet ki Allah subhanahu wa ta'ala, limem Bondie, limem Kreater e limem ki merit tou adorasion. Koumsamem, kan nou get sa bann sign la, nou aprann ki nou kom insan, nou feb. Mem ki kalite enn dimoun li kapav lor later, li ena ninport ki kitsoz, lasante, lenerzi, kouraz, rises, pouvwar, divan kreatir d'Allah, divan sign Allah, nou nanye ditou. E koumsamem, kan nou trouv sa bann kitsoz la, nou bizin rekonet ki Allah subhanahu wa ta'ala, li ki dekret tou kitsoz. Nanye pa bouze exsepte par lapermision d'Allah. Enn fey pa bouze exsepte par lapermision d'Allah. Si inn ariv sa kalamite la, si finn ariv enn kitsoz koumsa, ki Allah subhanahu wa ta'ala ki finn oule sa. Allah, li nou kreater. E Allah, nou se so kreatir. Allah subhanahu wa ta'ala, par so hikmat, par so sazes, li kone kifer finn ena tranblemandeter la. Li kone pou ki rezon. E nou, kom insan, nou kreater Allah, e nou, nou bann kreatir d'Allah, nou bann serviter d'Allah subhanahu wa ta'ala. Noumem, kan nou finn get sa sitiasion la, nou leker touse. Nou santi nou, kouma dir, nou sagrin, nou sagrin kan nou trouv enn kitsoz koumsa. Aster Allah, li, li finn kre nou. E li ena raham kot pou nou. E Allah subhanahu wa ta'ala, so raham boukou, boukou pli boukou ki raham ki nou, nou ena pou sa bann dimoun ki finn kit nou la, oubien ki bann dimoun ki dan detres la. Allah subhanahu wa ta'ala, so raham 99 inn gard pou li, enn sel raham li inn avoy lor later pou tou dimoun ena pitie enn dan lot. Alor, eski Allah li pe fer zouloum? Eski Allah li dominer? Non, nou, nou bizin krwar, aksepte tou seki Allah finn fer, sa leta despri enn mizilman. Ki nou bizin, ki nou leta despri kom enn mizilman kan nou trouv bann sitiasion koumsa? Premie kitsoz, ser frer, se nou bizin kone ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer boukou faver lor nou kom insan. E boukou faver, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Si ou arive rod konte, rod kone ki kantite faver Allah inn fer lor nou, nou pa pou kapav fini konte. E souvan defwa, bann faver Allah ki vinn lor nou, ki ena lor nou, nou pa resanti. Nou mem pa kone si pa sa enn faver. Nou pa mem pran kont si pa enn faver Allah. Enn de bann faver Allah, kan nou finn trouv sa tranblemandeter la, ki faver Allah ki lor nou, sa later la li plat. Sa later la li pa tranble. Sa later la li stab, kouma Allah subhanahu wa ta'ala li pe fer nou kone dan Quran. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Alam naj'alil arda mihada", eski nou pa finn fer sa later la kouma enn lili? "Wal jibala awtada", e bann montagn kouma bann pike. Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn fer sa later la, enn later kot la li pa bouze, pa tranble. Eski nou resi realiz sa kiksoz la? Sa later la, si sa ti pe tranble, ki ti pou arive? Eski nou ti pou kapav viv? Nou ti pou kapav marse lor later? Zot inn trouve bann senn, kouma dan masjid, kouma bann la pe ale dan, on va dir, pe ale dan bato. Ena mem bann frer ki laba, ler zot pe rakonte, zot dir, zot dan zot lakaz, dan zot bann batiman, kouma dir bann zwe, ki bann zwe dan game, kouma ou pe balanse koumsa, pe tom par isi, pe tom laba, pa kone ki pou fer, pa kone ki pou fer. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, enn de bann faver ki'nn fer lor nou depi nou ne ziska nou mor, sa later la plat, later la pa bouze. Nou kapav viv lor la, nou asize normal, nou manze, bwar normal, nou travay normal, bann zanimo zot manze, bwar, bann pie pe pouse normal, travay, bann lindistri, bann bel bel batiman. Si ou rete, ou trouve mem sa, zis akoz sa later la plat, ki kantite fasilite ki Allah subhanahu wa ta'ala finn montre nou. Wal ard, kouma Allah pe dir, "Wa ilal ardi kayfa sutihat." Eski zot finn get later la, kouma li finn fer sa vinn plat? E nou dormi aswar. Enn dimoun, imazine ou dan enn bato, ou latet res bouze mem. Kan ou sorti dan bato la, ou latet res bouze mem. Kifer? E sa pou enn ti letan. Pou enn ti letan, bann dimoun ki dan sa batiman, dan batiman, kan zot trouv pe bouze, ki zot fer? Zot sorti, sove. Ou dan ou lakaz, ou trankil. E zot pou sove, kot pou ale? Pa kone kot pou ale. E nou, alhamdulillah, faver Allah subhanahu wa ta'ala ki lor nou, ki nou dan enn plas ki li plat. Se enn parmi bann faver Allah ki demann nou boukou a remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Sa senn ki nou finn trouve la, se enn, kan nou dir zilzal, zalzala, zilzal, tranbleman de ter. Se enn ti sign ki Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou ki pou ariv enn lot gran sign. Enn lot gran sign kan later mem pou bouze, kouma Allah pe dir, "Idha zulzilatil ardu zilzalaha." Zilzal ve dir enn tranbleman ki bien vit, for. Li pa enn ti tranbleman kouma finn arive la, non. "Idha zulzilatil ardu zilzalaha." Kan sa later la pou bouze, kan li pou bouze, tou kiksoz pou fondi, bann montagn pou anvole, tou bann kiksoz. Nou trouve kouma bann dimoun finn rant anba bann batiman. Ena bann dimoun pe apandan dan ler, pa kone ki pou fer. Ena inn fini rant anba matla, pe koumans fer shahada. Pa kone kot pou sove. Kot zot pou sove? "Idha zulzilatil ardu zilzalaha, wa akhrajatil ardu athqalaha." E bann later pou tir tou sa bann kiksoz ki ena anba li. Tou sa bann pwa. E la, se referans Allah pe fer kone ki bann dimoun ki mor pou sorti anba later. Ena lot riwaya dir so bann trezor pou sorti anba later. Koumsa mem tou bann kiksoz ki ena anba later pou sorti. "Idha zulzilatil ardu zilzalaha." Eski ou pe imazinn enn tigit, si nou pe viv sa zour terib ki apel zour Kiamat la? Ou pe get sa, ou pe get sa, ou pe afekte, ou pe trakase, aster imazine, eski nou pe gagn traka kan pou ariv sa gran zour ki apel zour Kiamat? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "La taqumu as-sa'a hatta yuqbada al-ilm wa takthuru az-zalazil." Kiamat pa pou arive ziska ki konesans pou anleve e pou ena boukou tranbleman de ter. Pou ena boukou. E kouma bann dimoun pe dir ki sa se enn komansman de bann tranbleman de ter. Mazine sa ariv kot nou. Enn dimoun li kapav ena tou sort kalite kiksoz. Parey kouma korona finn traverse, finn montre nou ki nou pa nanye ditou. Nou nanye ditou divan Allah subhanahu wa ta'ala. Bann dimoun ki deklar zot arogan, bann dimoun ki fier parski zot ena enn tigit kouraz, zot ena enn tigit kas, zot ena enn tigit kouler, zot dan enn gran fami. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, fer nou kone ki sa bann dimoun la, zour Kiamat pena okenn valer, pena plas pou zot dan Jannat. Zour Kiamat, bann dimoun ki arogan, zot pou parey kouma enn zar, kouma enn ti fourmi koumsa, bann dimoun pou kraz zot. Kot ou pouvwar, kot ou kapasite, kot ou larogans ale devan enn tranbleman de ter? Kot ou rises, kot ou bann zanfan, kot tou seki ou ena, pou ena devan enn tranbleman? Tou fini. Ou enn premie minis, ou enn ninport ki ou ete, me selman enn tranbleman de ter vini, tou fini. Yer aswar, tou dimoun pe dormi. A 4 er dimatin, apre 28 minit, ou trouv tou inn plat. Bann dimoun ki'nn sorti, kot zot bann kiksoz ki zot ti ena? Tou inn fini. Dan tigit letan, kelke segonn, ou pe dormi, gramatin, tou inn fini par lamem. Alor, ser frer, tousala demann nou a reflesi sa zour ki pou arive, zour Kiamat, kot Allah pe dir, "Ya ayyuhan nas, ittaqu rabbakum, inna zalzalata as-sa'ati shay'un azim." O bann dimoun, gagn lafreyer zot Rab, per Allah subhanahu wa ta'ala, gagn iman, retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Sertennman, sa tranbleman de ter ki pou arive zour Kiamat, se enn kiksoz ki bien gran. "Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at." Sa zour la, to pou trouv ki bann mama pou kit zot bann zanfan ki zot pe alete. "Wa tada'u kullu dhati hamlaha." E bann madam ki ansint, zot pou delivre zot bann zanfan. "Wa taran nasa sukara." To pou trouv bann dimoun ki zot dan soulezon. "Wa ma hum bisukara." Zot pa dan soulezon. "Walakinna adhab Allahi shadid." Me pinision Allah, li bien dir. Pinision Allah, li bien dir. Alor, leson nou tire ki fer enn ti vizion, Kiamat pe arive e nou, nou ariv sa zour la. Nou pe trouv, nou pe temwagn Kiamat. Kot nou ete? Eski nou resi fer bon travay? Ki kantite bon travay nou fer e ki kantite move travay nou finn fer? Eski nou balans kote drwat pou pez lour oubien nou balans kote gos pou pez lour? Kouma nou pou fer fas avek Allah subhanahu wa ta'ala sa zour la? Inna zalzalata as-sa'a shay'un azim. Sertennman, tranbleman de ter zour Kiamat, li pou enn gran, enn kiksoz ki bien grav. Koumsamem, ser frer, bann leson ki nou tire dan konsernan tranblemandeter, ki ena boukou bann dimoun, zot get zis laparans, zot get zis seki pe arive lor sa dounia la. Rezon tranblemandeter, pou al rode kifer inn ariv sa. E zot fikar, zot traka pou al rod tou sa bann kiksoz la. Wi, nou bizin kone kifer ena tranblemandeter, kifer inn ariv sa laba. Lakonesans, li enn kiksoz korek. Me ena dimoun, zot plonze mem dan sa kiksoz la, gramatin tanto, zot res koz samem, inn ariv tel kiksoz, ar sel zafer. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون." Sa bann dimoun la, zot konn laparans lor seki ena lor lavi, lor sa dounia la, me axirat, zot careless, zot pa kone ki pe arive. Zot pa konpran, zot pa esey konpran ki ena ki pe arive. Zot traka zis sa dounia la, dounia, dounia, dounia. Gramatin ziska tanto dounia. Mo bizin travay, mo pou gagn tan kas. Mo bizin fer tel kiksoz, tel proze, mo pou gagn tel kiksoz. Zot bliye ki demin, ninport ki minit, zot kapav pe dormi, kouma inn arive, 2 minit, gramatin ou'nn leve, tou inn fini. Tou inn fini enn sel kout. Tou seki ou ena inn fini enn sel kout. Alor, bann tranblemandeter, bann volkan, tou bann kiksoz, tousala, bann sign Allah. Bann sign Allah ki demann nou a reflesi. E kan nou trouv sa bann sign Allah pe vini la, kiete sa? Wi, premie zafer, nou bizin konn larezon. Deziem kiksoz, get ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "وما نرسل بالآيات إلا تخويفا." Nou pa anvway bann sign exsepte kom enn menas. Nou pa anvway bann sign exsepte pou fer zot per. Nou pa anvway bann sign exsepte pou fer bann dimoun reflesi. Dan lepok Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, dan Koufa, ti ena enn tranblemandeter. Alor, Ibn Mas'ud finn dir, "يا أيها الناس, o bann dimoun, إن ربكم يستعتبكم فأعتبوه." Sertennman, Allah pe reprimann zot. Allah pe fer zot panse, reflesi, reflesi ki pe arive. Alor, pran kont, pran kont. Kan nou dir pran kont, vedir, kan nou trouv sa bann sign la, premie zafer ki nou bizin fer, nou bizin pans pou fer tawba. Repanti ver Allah. Wi, tranblemandeter, kouma zot dir, ki parski later so lez inn vinn mins, alor ena tranblemandeter. Koumsamem zot dir, parski ena bann lafime anba later, ki kan li pe rod sorti, li pa kapav sorti, lerla ena tranblemandeter. Tousala se bann sign, se pa siantifik. Wi, nou bizin kone, nou bizin aprann, me seki pli inportan, ser frer, ki nou get enn tigit nou, kouma sa bann sign la pou servi nou. Kouma nou profite avek sa bann sign la. Kouma nou pou kapav tir leson e nou repanti, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou kone sa bann sign la. Allah pa pou desann lor lesiel pou trap nou enn ti kout rod bazar. Me li avoy bann sign. Li avoy bann sign ki nou bizin tire. Kouma enn savan dir, ki fode pa nou vinn parey, kouma dir, enn bourik. Ou met 1 kilo lapay lor so ledo, ou met 1 kilo lor lor so ledo, li parey mem. Li pena diferans. Alor nou, kan nou trouv volkan, kan nou trouv tranblemandeter, nou trouv bann gro, gro inondasion pe arive, dimoun pe mor, dimoun pe nwaye, alor nou bizin tir leson, e sa leson la se nou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Sa bann sign la, ki arive kan enn dimoun li pas ladan, kouma enn moukmin? Enn kafir, li, li pa tir leson, li. Li, li get zis laparans. Me enn moukmin, kan li trouv sa bann sign la, oubien li pe pas ladan, ki pou arive? Nou trouv enn dimoun, nou dir, be kifer Allah pe pini sa dimoun la? Li enn krwayan, li. Enn dimoun sink fwa namaz, enn dimoun, enn bon dimoun, bann lorganizasion islamik, bann imam, masjid pe kraze, be ki pe arive? Sa se enn tes ki Allah subhanahu wa ta'ala pe fer. Kan Allah anvway tes, de kiksoz arive. Li fer sa dimoun la so daraja monte, e deziem, li refas so bann pese. Allah pe dir dan Koran, "ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين." Sertennman, nou pou teste zot par laper, par lafin, par diminie zot rises, lor zot lekor, lor zot bann fri. Alor, pran pasians. Ou donn bon nouvel avek bann dimoun ki finn pran pasians. Sa dimoun ki pe gagn sa tes la, Sa tes ki bannla pe pase laba, nou osi nou ena boukou bann tes pe pas lor nou. Ki nou bizin fer? Enn sel kiksoz. وبشر الصابرين. Allah pa dir, pran pasians, non. Li dir, donn bon nouvel sa bann dimoun ki pe pran pasians la. Toutswit apre finn fini mansionn sa bann mousibat ki pe pase la lor sa dimoun la, وبشر الصابرين. Donn bon nouvel bann dimoun ki ena, bann ki pe pran pasians. Allah pe dir, ونبلوكم بالشر والخير فتنة. Sertennman, nou pou teste zot dan lemal e dan lebien osi. Enn fitna sa. Kan enn dimoun, li gagn, par exanp, li malad, li'nn perdi kas, li'nn fer fayit dan so biznes, alor li'nn perdi so bann zanfan, alor nou dir sa enn tes. Me Allah pe dir, والخير, dan dibien osi Allah teste nou. Kan li donn nou rises, li donn nou pouvwar. Kone kouma se dimoun, kouma gagn ti pouvwar, ou trouv li sanze net, so langaz sanze, so regar sanze, so fason azir sanze. Pourtan, ki pouvwar li'nn gagne? Li'nn gagn ti grad dan so konpagni oubien dan so biznes, ninport ki zafer. Ou trouv li sanze enn sel kout, enn tes ki Allah pe teste li pou gete si pa twa, to kont, sa tes la to pase oubien to fel. Alor, tes pa vinn zis dan lemal, vinn dan lebien osi. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله خير. Sertennman, etranz enn zafer enn krwayan. Tou seki ariv li ena dibien. إن أمره كل، وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. E nanye pa pou arive, sa tes ki Allah pe avoye pou etranz pou enn krwayan la, exsepte pou enn krwayan. Enn krwayan tousel. إن أصابته سراء, si ariv enn dibien pou li, شكر, li remersie Allah, فكان خيرا له. Alor sa vinn enn dibien pou li. وإن أصابته ضراء, e si enn lemal atrap li, صبر, li pran pasians, فكان خيرا له. Alor sa vinn enn dibien pou li. Savedir, si nou trouv enn tes pe vini lor bann krwayan, nou pa dir ki Allah pe pini li, non. Allah pe pini kisannla? Bann dimoun ki dan pese. Allah pe dir dan Koran, وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. Ninport ki mousibat ki ariv zot, se seki zot lame finn travay, finn fer. E Allah li pardonn boukou parmi nou. Savedir ki ena fwa, kan Allah pe avoy bann mousibat, kan Allah pe avoy bann kalamite, bann problem, se parski nou, nou dan dezobeisans Allah. Nou, nou pe fer pese, Allah pe avoy sa mousibat la pou pini nou, anmemtan pou nou gagn lokazion pou nou repanti, nou demann pardon avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, si, kan nou trouv sa bann sign la, oubien kan nou pe sibir sa bann mousibat la, savedir ena plizier kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou. E sa ibtila, kan Allah pe avoy ibtila, kan pe avoy tes, li avoy li lor dimoun, li avoy li lor group, li avoy li lor pei, li avoy li lor bann fami, li avoy li partou. E Allah pe dir dan Koran, ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. Eski zot pa kone ki selwi ki finn kre, Allah ki finn kre nou, Allah ki kone kifer li'nn kre nou, e Allah kone ki nou bizin, ki nou bizin, e Allah li zanti, li khabir, li bien informe, li bien informe. E bann frer ki finn mor dan sa bann plas la, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan hadith Bukhari e Muslim, الشهداء خمس, bann shahid sink, e enn parmi sa bann la, صاحب الهدم, enn dimoun ki ena kiksoz finn kraz lor li e li finn mor dan sa plas la. Kan nou trouv sa bann mousibat la, oubien sa bann kalamite la, ki nou bizin fer? Premie zafer, se nou bizin kit nou bann pese. Nou trouve, se enn sign sa Allah pe donn nou. Koumadir Allah pe vinn nou enn ti rotin bazar. Toutswit, nou bizin reget enn tigit nou lavi. Kot ena bann mankman, kot ena bann pese ki nou pe fer, eliminn sa bann pese la, parski Allah pe montre nou, pe menas nou, pe montre nou sa devan nou. Nou, nou pe resi trouv li, bann lezot ki'nn fini tom dan sa problem la, zot, zot pa pe kapav. Nou, nou ankor vivan, nou trouv enn dimoun inn mor devan nou, nou trouv enn aksidan devan nou. Toutswit nou bizin repanti. Imazine, be mwa, demin mo kapav dan sa plas la. Alor, toutswit, mo kit bann pese ki mo finn fer. Mo retourn ver Allah, mo fer enn tawba sinser. E Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. E Allah pa pou pini zot ziska ki zot demann pardon. Alor, sa, se enn kiksoz bien inportan, ki apre ki nou finn trouv tou sa bann sannla, nou pe ankor pe trouve, se nou retourn ver Allah, nou repanti, nou kit nou bann pese, nou retourn, nou koumans fer bann ibadat, bann mankman ti ena dan nou lavi, nou gete, nou eliminn sa bann mankman la, pou ki nou kapav fer fas avek Allah, nou retourn ver Allah, enn kout si demin nou pe kit dunya, alhamdulillah, nou'nn tir leson e nou'nn resi amelior nou lavi. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ser frer, alhamdulillah, Allah finn fer nou vinn bann mizilman. Alhamdulillah, nou finn gagn iman. Alhamdulillah, nou ena ledikasion, nou konpran, nou kone ki pe arive, me si enn dimoun, kan li trouv sa bann sign la, li pa tir leson, si li trouv bann kiksoz ki pe arive devan li, li pa pran kont, kot la ena boukou bann dimoun, zot leker inn fini sele, zot leker inn fini vinn ros, zot leker pa tir leson, zot lintelizans, zot trouve zordi, demin zot retrouv enn lot sign, apre demin enn lot sign, alor li bien grav sa. Li bien grav si arive ou dan sa leta la, oubien ninport kisannla dan sa leta la, nou bizin fer enn zefor, repanti, retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, parski Allah subhanahu wa ta'ala finn negliz sa dimoun la. Me enn dimoun ki, kan li pe trouv enn sign, toutswit li repanti. Li santi li ki premie dimoun limem pe afekte. E toutswit li dir alhamdulillah. Kan li trouv enn maler, ou dir alhamdulillah, wi, ou dir alhamdulillah. Kifer? Parski ou ti kapav dan sa plas la, Allah pa'nn met ou dan sa plas la, akoz sa ou remersi Allah. Ninport kisannla kouma ou trouv enn maler, li sunnat pou nou lir dwa, ki dwa, enn long dwa ki li koumanse par alhamdulillahi alladhi afani, ki Allah finn donn mwa bien-être. Kot la lezot dimoun finn gagn difikilte. Nou demann sa kalite dwa la avek Allah. Apre sa, nou fer dwa pou sa bann dimoun la. Apre nou sa, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sertennman nou apartenir a Allah e sertennman nou ena pou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont bann kalamite. Ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou bann frer laba ki pa donn zot difikilte, fasilit zot, e bann fami ki dan detres, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot pasians, e bann frer ki, bann ser, bann lorganizasion ki pe ed dan sa travay la, ki Allah subhanahu wa ta'ala fasilit zot, e nou osi parey ki nou tir leson e ki nou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala e ki nou mor avek iman. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، اللهم أرنا الأشياء كما هي، اللهم وفقنا لما تحبه وترضى، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وكما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارحم أبا بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.